Temaşeger û goşdarê ma yê erjîyayê ekranê Gün TV ra dem baş şima rê. Ma êro zî pê bîyayîşê roje verê şima de yê. Ma êrê binê kêm xeber hedre kerdî. Semedo ku îro yew mêvanê ma yê ka erjîyayê esta, ma aya dir sohbet kenî. Ma nika bivêrê xeberanê xo. Ma pê tecrîdê ku rayverê PKK Abdullah Ocalan ser esto dest pê bikerim. Colemêrg de nêzdîyê 10.000 welatî semedê şermezarkerdişê tecrîdo ku rayverê PKK Abdullah Ocalan ser de nîyayo ro vecîyayî meydanan û rayşayîşêk viraştî. Sêrt de zî na wesîle ra rayşayîşêk virazîya. Colemêrg de bi organîzatorîya rêxistinê HDP û DBP semedê şermezarkerdişê tecrîdo ke rayverê PKK Abdullah Ocalan ser de esto pê beşdarîya 10.000 welatîyan rayşayîşêk ame viraştiş. Îdarekerê DBP yê Colemêrgî Sînan Dayan rayşayîşî ra dima beyanatêk da û polîtîkayê hukmatî şermezar kerd û îzah kerd ke semedê aştîyêka daîmî lazim o Ocalan azad bo. Parçalanan Kürdistan coğrafyası ile birlikte Kürtler Türkleştirilme, Araplaştırılma anlayışıyla karşı karşıya kaldılar. Beyanat ra dima sînevîzyono ke qiseydayîşê Ocalan tede estbî ame nîşandayîş. Bunu iyi tanıyorum, bu partiyi de iyi tanıyorum. Bu büyük direniş yıllarını böyle tanımlayabilirim. Sêrt de zî pê beyanatêk tecrîdo ke rayverê PKK Abdullah Ocalan ser de esto ame şermezarkerdiş û azadîya Ocalan amey waştiş. Ciddi bir tecrit uygulanıyor. Bugün burada toplanmamızın temel sebebi aslında Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecridi kınamak amaçlı bir basın açıklaması düzenliyoruz. Biliyorsunuz 5 Nisan 2015 tarihinden bugüne kadar Kürt Halk Belê, ma nika bivêrê bîyayîşêko bîn. Serekwezîr Ahmet Davutoğlu vizêr hele şan de semedo ku wazîfeyê ronayîşê hukmato newe bigêro, Serokkomar Tayyîp Erdogan dir ame yewce. Davutoğlu peynî de wazîfeyê ronayîşê hukmatî Serokkomar Erdogan ra girot. Davutoğlu hewteyo bîn partîyê ke meclîs de yî zîyaret keno. Lazim o mîyanê 45 rojan de Tirkîya de hukmat bêro ronayîş. Serekwezîr Ahmet Davutoğlu vizêr hele şanî de semedo ke wazîfeyê ronayîşê hukmato newe bigêro, Serekkomar Recep Tayyîp Erdogan dir ame yewca. Yewcaameyîş ra îzah bi ke Serekkomar Erdogan wazîfeyê ronayîşê hukmato newe dayo Davutoğlu. No wazîyet ra dima lazim o Davutoğlu mîyanê 45 rojan de hukmato newe rono. Davutoğlu pêvînayîş ra dima beyanatêk da çapemenî û va, roşanê Remezanî ra ver ez heme partîyan zîyaret kena. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızdan görevlendirme aldıktan sonra tabii ilk olarak parti genel başkanlarıyla istişareler yapacağız. Bu konuda randevu taleplerimiz kendilerine iletiliyor. Davutoğlu êro zî beyanatêk da û va, ez semedê ma planêk hedre kerdo û roja dişeme CHP, roja sêşeme MHP û roja çarşeme zî HDP zîyaret kenê. Gerekmesi halinde ikinci tur ve teknik çalışmaları da tamamladıktan sonra ikinci tur görüşmeleri gerçekleştireceğiz. Davutoğlu nê zîyaretan de semedê hukmatêkê AKP teber ra destegê partîyan gêreno. Eke qet partîyêk destek nêdo partîya AKP, o wext zî semedê koalîsyonan pêvînayîşî virazîyenê. Serekê CHP Kemal Kılıçdaroğlu zî êro derheqê ronayîşê hukmato newe de beyanatêk da. Efendim, bu öğrenciler polis çopları karşısında numara yapıyorlar. Sırf medyada görünsün diye kendilerini yere atıyorlar. Bunu söyleyecek. Kılıçdaroğlu va, ez bawer nêkena tura yewin de çîyêk bivejîyo. Beno ke tura diyên de netîceyêk bêro girotiş. Davutoğlu pê çi teklîf yeno, yan zî yeno ma rê vano se ma nêzanê. Êro serê siba şefeq de qezeyê Îstanbul Gazî Osman Paşa de hetê polîsê Mudurîyetê Îstanbulî ra 30 kesê ke îda bi ke endamê çeteyê DAIŞî ra operasyon virazîya. În rojan de zaf kesî bi îdaya endamê çeteyê DAIŞî de yenê tepiştiş, la merdim nêzono nê kesî dim ra yenê veradayîş ya nênê veradayîş. Êro serê siba şefeq de qezaya Stenbol Gazî Osman Paşa de hetê polîsê emnîyetê Stenbolî ra operasyon virazîya. Îdia bi ke kesê ke raştê operasyon ameyê endamê çeteyê DAIŞî yê. Gorê vatişan ra nê kesê ke ameyê tepiştiş, kesê ke teberê Tirkîya ra yenê û şinê Sûrîye de qetlîaman virazenê, sewqê sînorê Sûrîye kenê. Kesê ke bi îdiaya çeteyê DAIŞî ra ameyê tepiştiş, berdîyayê Mudurîyetê Polîsan yê Stenbol. Ame zanayîş ke kesê ke ameyê tepiştiş 30 kes ê. Ma nika zî ver xo bid Kobanê. Kobanê şerê 134 rojan ra dima ame azadkerdiş û dim ra xebatê newe ra awankerdişê Kobanê dest pêkerdê. Serekê Meclîsa Îdarekarê Kantona Kobanê Enwer Muslum û Hemsereka PYD Asya Abdullah derheqê xebata newe ra awankerdişê Kobanê û qewimîyayîşê demê peyînê ser o qisey kerdê. Kobanê şerê 134 rojan ra dima ame azadkerdiş û dim ra xebatê newe ra awankerdişê Kobanê dest pêkerdê. Wexto ke welatî dest pê cuyê xo yê normal kerdê, dim ra çeteyê DAIŞî pê hetkarîya dewletan roja 25 Hezîrane de hêna kewtê Kobanê û welatîyan ser o qetlîamêk viraştê. Hêrişê çeteyan ra dima şervanê YPG û YPJ zî çeteyê ke kewtibî bajarî heme kiştî û hêna Kobanê de cuyo normal hekîm bi. Çêbibe. Di demekî nêzik de jî zaten wê di warî pratîk de dest bi xebatên avakirina Kobanî bibe. Serekê Meclîsa Îdareker ê Kantona Kobanê Enwer Muslim derheqê xebatê newe ra awankerdişê Kobanê û qewimîyayîşê demê peyîne ser o qisey kerd. Di halîn saziyan de, di halîn zîraetê de, di halîn beşên jiyanê, perwerde, tenduristî, ekonomîk, çi tişt bê wê pêk bînî. Muslim îzah kerd ke xebatê înan yê semedê agêrayîşê koçberan dewam kenê û îna va. Muslim eleqe ont qetlîamê 25 Hezîrane ser û îzah kerd ke do cigêrayîşêko hîra ra dima qetlîamê Kobanê bêrê dadgeha mîyannetewî. Heger malê wan tune be, kamp jê re hatî hazirkirin. Ê ku malê xwe heye jî ihtiyacê wî bi çi heye, em jê re pêk tînin. Lê hîn hejmarekî pir heye. Em bi hêvî ne di demên nêzik de jî bizîvirin. Rewşa Kobanî berve başbûnê darê. Ruxmî ku ew bûyerê 25 mehê şeşan çêbûye. Lê hema Kobanî na rewşa wê parastinê, rewşa wê avahiyê, rewşa wê xizmetê berve rindbûnê darê. Em hêvî ne ku xelkê me hemû kes bizî. Hemsereka PYD Asya Abdullah zî derheqê qetlîamê 25 Hezîrane de qisey kerd û îzah kerd ke hêrişo ke 25 Hezîrane de ame viraştiş, hemverê serkewtişê Rojawanî de ame viraştiş û îna va. Çeteyê DAIŞî YPG û YPJ ra derbeyê giranan werdî, aye ra hêrişêko înasî hetê hêzê tarî û çeteyan ra ame plankerdiş. Abdullah da zanayîş ke hêrişî ra dima cigêrayîşêko hîra dayê destpêkerdiş û îna va. Netîceyê cigêrayîşê ma de do bivejo orte ke kam nê hêrişî plan kerdo. Do netîceyê cigêrayîşî de ma areneya mîyannetewî de têkoşînê huqûqî bidê destpêkerdiş. Em silav û rêzê xwe ji bo we pêşkêş dikin. Belê temaşegerê ma erjiyayê, sek sere de zî mi vatibi, nika yew mêvana ma esta, ma a roj zî derheqê ca guretişê lîsteya UNESCOyî de şaredarê Sûrî Seyîd Narîn bi telefon guretibi û ma na mesele ser qisey bikerdibi. Raşta cî na mesele tenya semedê Amed nê, semedê pêrewîya Kurdîstan meseleyêka zaf muhîm a. Çimkî herêma ma de ma zanê ke cayê tarîxî gelek zêde yê û cayê tarîxî heta nika ameyî texrîbkerdiş û wayîr nêameyo vetiş. Û nika zî şaredarîyê HDP bi edetê HADEP, DEHAP ra ma bigêr, wayîrê nê cayan vejîyenî û en peynî de netîceyê xebata şaredarîya bajarê girda Amedî de Sûrê Amedî û Baxçeyê Hewselî lîsteya UNESCOyî de ca girotî. Manaya na girotiş, ca girotiş ser ma wazenê kesa ke şibî Ewropa, Almanya, bajarê Almanya Bonn de beşdarê tewlê no kombîyayîşî bibî, ma wazenê aya dir binêk na mesele ser ma qisey bikerin. Nika mêvana ma birêz Ülkü Baytaş a, şaredara Yenîşehîrî ya, yê Amedî Yenîşehîrî ya. Ti xêr ame programa ma. Ez wazena sere de ti zî şîya Ewropa. Şima îna yew çî pawitên, yanî yew qerar pawitên, yan zî şima bi çi hîs şîyî uca û wexta kî qerar ame eşkerekerdiş, şima çi hîs kerdin? Ti zana verî nî xeylê wextê Osman Başkan ra dest pê şîbî. 99 de. 99 de. Heta nika jî xeylê ma jûbînî ard berd. Hevê dîplomasîya, hevê, tu zana kina gerek Tirkîya, hev dest Tirkîya şoro. Hevê Kültür Walîtî jî gerek xebat bikerdê. Kültür Bakanlığı Tirkîya şoro. Werhasil ma xeylê jûbîn ma ard berd, axirî ma îta ra şîme. Wexto ke ma şîme jî heqene heq ma xo de vatêne, ti vajî ma yanî naye cêmî yan nêcêmî, derbaz bena yan nêbena. Ma no het ra, ma no het ra ma hev xo bawerê xo bîme, yanî emînê xo bîme, ma zanitêne ke bilimsel kurulîyê ma heqane heq na belediya girsê, yê xebetene vanê, mesela vanê ke alan çalışan. No alan çalışan çik o, kulî her çî dîna bingê dîna vejenê, musnenê. Ma her dîna şîme. Ez xebera to birnena, çîyo ku muhîm ra to behs kerde, to va ma ra verê lazim o Wezaretê Kultur û Turîzmî na xebat bikerdêne. Na xebat bellî yo ku heta nika nîyameye kerdişi. Nika problemêko înasî esto. Şima vanî bi sayê ma na xebat dest pê kerde. Ez wazena nê çî bimusî. Şima bi çi metod tarz şima yew xebat kerde? Fîlmê çî ma dî, ma televîzyon de zî ma dayî, fîlmê da sinaşnayîşî. Aye ra teber het dîplomasî de şima yew bi yew ê konsolosan dir qalî kerd yan nê? Ez wazena aye zî bimusî. Ma teba Tirkîya 21 üye bî. Tirkîya ke ci ra vecî 20 üye a birîmî bî. Yanî na dosya ke uca ra derbaz bi 20 dewlete bî. Na 20 dewlet ra kam ke, ma kam ke dîne, dîna de qese kerde. Ma vatêne konsoloslan dîna de, alanan dîna de, pîyanê dîna de, bilimsel ekanê dîna de, kamo ke uca xebetîne ma tek bi tek çar rojî ma tön helmê xo, nefes xo jî niguret, ma şîn tê qesî kerd, ma vatê şima se qat kenê, na vêrena ra, nêvêrena ra, şima se vînenê? Normalde nêguretiş neheqî ya. Cayo sey Sûrê Amedî ma va. Semedo ke heta êr nêameyê girotiş yan neheqî ya bî? Yan neheqî bî ama mesela ma naye zame. Mesele Sûrê Amedî mîras û mîras nîyo nîyê. Tu zana Amed bi xo polîtîk o. Her kes hev polîtîk kimlîgê Amed, Amed nas keno. Qasê Sûranî de kan o polîtîk kimlîgê Amedî. En zaf ma seba nî xo xo de ma vatê ti vajê na seba na polîtîk kimlîgê dî verdanê yan nêverdanê. Têna na dinya jî nê. Dewleta to jî verdana yan nêverdana. Dewleta ke to xortê dîna der verdana yan nêverdana. En zaf ma tay ma ser nîn ra xebitên heqen heq. Peydo no 20 dugal, yanî 20 dewletê tek bi tek kulîna ek guret, va ke kamo ke Sûrê Diyarbakirî na Hevsel de baxçanê dîna mecêro, zaf heqsizlîyê de pîlî kenê na însanlî ra. Sirbîstan Başkonsoloslî va eke UNESCO nî mecêro, UNESCO xo eksîk bizano. Gereke UNESCO nî bijêro hortê xo, dinya mîrasî bijêro hortê xo. Hata Tac Türkiye de benim o konsolosluk, tac Türkî zanitine, pê de hev Türkî va yaşasın Diyarbakır. Va her bijî Diyarbakır. Wexto ke no tek bi tek îna qese ke guret ma zana hemen, hemen şono ama başkanê UNESCO ke dosya ma de bî, îna va ke ma hundayê zaf cayê tarî ma derbaz kerdî ama ilk o ke ma zame ke ilk kez oy birliği. Hemû pêro. Kulî, hemû pîrî oy birliğiyle no ame cayê xo. No qesî bî jû, oy birliğiyle ame. Hata nika mesela 13, 14, ma vajîm 11, 15 guretinê ama 20 pîya nêdênê, 20 dugal nêvatêne. Kesek teredut nêkerd, teredut nêkerd. Kesek teredut nêkerd, kulna jî raya xo da va ke no parçe parçe ma û gereke hortê ma de vindero. Yanî heqan heq ez kî ayta hevê weslîya şima de kamo ke emegê şîyo, kamo ke emeg kerdo, kamo ke no mîrasê Amedî, na kimliga Amedî ke mîrasê dinya, mîrasê kulî dugale, mîrasê însanlixî, ez van destê dîna weş bî, destê dîna we. Nika ez wazena çi pers kerî? Mesela ma zî Amed de weşan kenî, miheqeq Baxçeyê Hewselî, yanî cayêko muhîm î, ma zanî yanî semedê ku îlaveyî Sûrê Amedî bî. Çimkî dorûverê de semedê ku wa çîyê xirab nêrê viraştiş, yanî çîyê ku şar nêwazeno wa nêrê viraştiş, bi kontrolîya UNESCOyî ra nika ra tepîya êdî çi bivirazîyo o qeyde virazîyo. Kesê ki mîyanê Sûr de û dorûverê Sûr de cuyenî, no qirar ra çi fehm bikerî? Mesela ge-ge ma ra zî vanê, yanî tamam şi UNESCO ama se beno, yanî nika ra tepîya se beno? Yanî hetê polîtîk de, hetê ma va mucadeleyê şima de yo qerarêko muhîm ame dayîş. Ama Amed de kesê ki Sûr de cuyenî, wa çi fam bikerî no qerar ra? No qerar, qerarê çina yo, qerarê nîyo aslında. Yo xebat zî dest pê kena, dest çi kena nika ra tepîya? Hem xebat hem jî zaten UNESCO binê dî de bilim kurulî xo esto. O bilim kurulî vano ke şima no ke mîrasê dinya, no mîrasê dinya pêro şima se seveknenê? Se nî niverdanê wa tarîf bo, nar tepîya wa nîya bibo? Pêdo uca ra yê ke kewtbî UNESCO ma ra va ke nê, nê, ma bawerîya xo ame miletê Amedî, şima virazî zî niverdanê bixirepnê. Anka hîn vajîme heqane heq, gerek ma na heq teslîm kîme. Mesela ma naye zame ke heta nika ma belkî tarîxê xo ra, ma pê xo ra, verê xo ra xebera ma çinê bî. Ewro Serokê Ocalan gerçekten hem felsefî, hem tarî, hem her çî, hem musna, hem ke polîtîk, hem jî verê ma de çîyê de zaf muhîm musna ma. Va ke şima ke eke tarîxê xo ke mezanê, şima verê xo çi yeno şima nizanê. Ana qesa bile belkî ma hevsera, saeta hevsera ma şikîme qesî kîme minê to. Anka tam jî ma ayta der. Mesela nar tepîya se beno, nar tepîya nîya beno. Nar tepîya kulî dinya zana ke ayta mîrasê dîna jî esto. No têna mîrasê ma nîyo, mîrasê na Mezopotamya nîyo. Mesela ma vame ke 33 ayta ra uygarlık derbaz bî, 33. 33 kulî miletê na Mezopotamya min bî. Hurî ra bijî hatan Mîtanî, Mîtanî ra bijî hatan Asurya ra. Kulîna ayta ra derbaz bişî. Anka nî kulî ayta ra derbaz bişî, reça xo ca verdê, mîrasê xo ca verda, kamo ke kemerê ney ser ca verda, kamo ke awir ca verda. Tayê mîtolojîya de mesela derbaz beno vano ke awa Dîcleyî awa cenetî ya. Ci ra jî vanê mesela awa ke jiyan bido, awa jiyanî ya, yanî hayat suyu. Na însanetî zî vila bîya tîya. Însanetî çîyo ilmî yo yanî, he, însanetî jî ayta vila bîya. Hevsel baxçeyê ku ti vana, na belkî 3400 milyon ser naye ra peynîya xo esta. Tezî nîyo yanî. 3400 ca de peynîya naye esta. No mîraso nîyanên hene hena jî En çîyê de, en zaf çîyê de önemli jî no mîras hêna hevê to ser ninga ra wo. Hêna nefes cêno, hêna qet to keno, hêna to uca baxçanê xo nana ro, to bostanê xo nana ro, to uca ra her çîyê xo nana ro, hêna wena. Hem hêna weş o, hem jî belkî ma qatê tarîx mi hem jî merdo. Têna no mîras mîrasê tu nîyo, no mîras mîrasê dinya wo. To jî gerek nar tepîya nê qayt bikerê. Yanî to kemerê ke nê ro, to baxço ke no ro, to awa ke uca ra derbaz kerê, to qatê çinay kerê, têna heqa tu çin ya, nîya. Huqûqê tu têna çin o, huqûqê dinya teyr o. Huqûqê her, yanî miletê dinya teyr o. Huqûqê her kes teyr o. Gerek to jî narê tepîya têna hevî polîtîk kimlîga xo no, hevî kulturel kimlîga xo jî gerek tu nîya qatê ci kerê. To qatê her kemera xo kerê, qatê her vaşê xo kerê, qatê her kerga xo kerê, qatê her milawina xo kerê. Gerek to jî nîya bikerê. Anka no görevo girs zî dêm dîyo ma ser. Ma gerek nîya bikime. Nar tepîya gerek nîya bibo. Şima von bi felsefeyê ma, ma cayanê tarîxî pawenî, cayê tarîxî kimlîk, nasname ya, ma va medenîyet kî ameyî, vîyartî. Nika zî Rojhilat Mîyonîn de ma winîyenî, quwetêko bîn esto, cayanê tarîxî orte ra wedarnano. Ti no zîhnîyet senî vînena? Mesela zîhnîyetêko sey DAIŞ, cayo tarîxî. Yanî mesela ma kî Diyarbekir de ma cuyenî, Amed de ma cuyenî, ma fam kerd kî mesela êro Amed bikewo IŞİD dest, yanî Sûrê Amedî yenê xerabekerdiş, gelo en muzeyî, en çî tarîxî, ti no zîhnîyet senî vînena? Hem ez naye bawer keno ke însanîya na dinya têna hebe dugela nêama meydan. Zerrê dîna de jî însan estê, milet esto. Milet nêverdano nîya bibo, çimkî no mîras mîrasê miletê dinya wo. Het jû ra jî seke tu nivana, mesela Şengal de, Musil de, birayê xo ra vajî, uca ra bême, heta nika Rojava de, yanî mesela tarî, kultur, qavîm, çi ke renklî, çi ke weş esto, îna Palmîra, îna uca kulî hem kerde xirabîş, hem şiknênê. Yanî no yönelim ma vajîn têna seba însana nêbî, hev tarî koka dîna jî bî. Yanî tarî zî o tehluke de. Tabî vatin ma hem îna bikişîme, hem koka dîna uca ra vejîme berzîme, koka dîna jî bikişîme berzîme. Têna no kişten seba însanan nêbî. Uca jî ma dî, UNESCO de jî ma dî, heqane heq merka qesî kerd, vatine şima umidê ma şima yê. Vate umidê ma şima Kurd ê. Şima Kobanê de, şima Şengal de, şima qarşî nî barbara, nî terorîste yenê. Çimkî nî terorîst têna însana nêkişenê. Her çî kişenê. Tarî kişenê, zaman kişenê, mîras kişenê. Ancax şima nî şeveknenê. Ancax ma gumanê xo şima amê. Umidê ma şima wo. Gumanê ma şima yê. No aynı zamanda jî henên bî aslında. Mesela ma sata bîne ki mi va, hîn vajîme, ewro no UNESCO Kobanê ra dûr qerar nîyo. Şengal ra dûr qerar nîyo. Îna no nî dî aslında. Hem ma Yanî no zî yew sewkertiş. Heya, sey înan. Heya, heya ma hem heqane heq ma, koka ma de însantî esta, ma hev seba însantî hem seba miletî, seba na dugala yaşamê renklîya, zona, înanca, irqa, kimliga, hem jî ma seba kulturî umid bîme ma. Îna hîn vatine, vatine umidê ma şima yê. Umidê nî kultur şima yê. Coka UNESCO uca ra derbaz ke. UNESCO seba nî derbaz ke, va ke no umid îndî şima de mendo. Bişeveknê, yanî şima şeveknenê. Kimlîga şima sîyasî zî tesîrê xo estbi, yanî girotiş nê qerar de. Zaf, zaf bî. Yanî estbî nê, zaf, zaf bî. Ma eşkenî vajîm, nika ra pê cayê ke mesela Kurdistan, cayê tarîxî gelek zêde yê. Êrê ma ewnênî, çi est ma baraj yenî viraştiş, ma va cayê tarîxî, mesela Hesenkeyf hema zî binî tehlike de yo. Yanî no pawitişê, wayîrvejîyayîşê Sûranê Amedî sibaroj semedê heme Kurdistan derbas bibo. Ma eşkenî vajî sey yew qerarêko numîne. Zaf tesîrê de zaf girs virazîno, ez to ra aye vajî. Ewro belkî ma nizanîm no tesîr senên o, ama 5 ser naye ra dime, 10 ser naye ra dime, 20 ser naye ra dime, no tesîr çîyo ku ti vana kulî serê dîna ra jî derbaz beno. Mesela, seveta nê tesîrî Hasankeyf xelesîno ra, Göbekli Tepe xelesîno ra, Husnî Mağarası estê, î xelesîno ra. Yanî kulî, zaten Mezopotamya cayê ma, hardê ma kulî tarî yo. Hîn vajîme, mesela, têna Sûrî estê diye tarî nîyo. Dêrsim hevê awa xo tarî ya, hevê koyê xo tarî yê, hevê vadîyanê xo tarî yo, hevê uca o ku tertelo ku amo viraştene hevî tertelî tarî yo. Hînî yo? Yanî îla gerek cayê tarî mebo, o jî tarî yo. Koyê to jî tarî yo. Yanî yew çî îfade keno, yanî manê ci esto. Heya, koyê to jî tarî yo. Mesela hîn vajîme, kulî koyê to tarî yê. No UNESCO çîyê de nîyanên vet meydan. Ewro belkî ma Amed de heft serr o teba Sûrî ma kerdî UNESCO Dünya Mirası, ama nar tepe herhalde Mezopotamya kulî, Kurdistan kulî benê Dünya Mirası. No nimûne o. Ewro ma nizame, yanî belkî heta nika ma nîkerdo ci, ma nizame etkîyê nî se beno, ama ez naye zano ke 5 serr naye ra dime, 20 serr naye ra dime, çîyo ke ez vano, kulî nî kuno binê tesîrê dî. No, na coğrafya kulî kuna binê tesîrê dî. Na coğrafya se kuna binê tesîrê dî? Meşte bîro ke aynî zê nî terorîst DAİŞ jû ke vejîyo, çîyê bikero, belkî Çîn ra, Küba ra, ya jî Vîetnam ra, ya jî Amerîka ra jû vano ke nê, a mîrasê min o, şima nişkînê uca bixerepnê. Mesele hetê turîzmî de zî miheqeq her kes paweno. Yanî mesele nimûne UNESCO ma va mîyonê xo de yo acenteyê esta, cayê gêrayîşî ma va sey referansêko semedê her kesî. Nika ra tepîya miheqeq cayê bîn zî senî turîstî ma va UNESCO ser şinî zîyaret kenî, miheqeq Amed zî, yanî Sûr Baxçeyê Hewselî zî nika ra tepîya semedo ku mîyanê lîsteyî de yî, bêrê vînayîş yanî. Nika bajar de her kes no paweno. To gore mîyanê çend serran de binêk yo dînamîzm bivirazîyo? Zaten mesela ma rê tever. Ma rê tever Tirkî çik o, yanî Ewropa. Hetê Ewropa ma rê tever, kamcî cawo ke UNESCO der o, kamcî cawo ke Dünya Mirası yo, kulî turîst sono uca. Mesela, serê lîsta dîna ra cayê henênî estê. Ma jî, heya ma kewtîme na lîste heqane heq hem miletê ma rê hem kamo ke heta nika, mi sata bîne va 33 medenîyetî ayta ra derbaz bî, no emegê dîna o jî. No emegê dîna jî kewt UNESCO. Kamo ke ayta emeg kew, kamo ke jû reça xo ca verda, kamo ke qatin musno ayta, resno ayta, ma hetê xo ra, ez bi xo hetê xo ra, hem eş başkanlık, seba eş başkanlık hem jî yerel, ser belediye xo ra ez kulîna ra muteşekkir o, kulîna ra teşekkür keno. Ama naye ra dime jî zaf giran o. Barê ma bîyo giran. Seba yanî xebat newe dest pê keno. Tezî ma dest keme ci. Barê ma se bî giran, barê ma nîya bî giran. Nar tepîya ma heta nika ma xo bi xo ma vatê el yordamî, xo bi xo ma ardinî berde, ama nar tepîya gereke vîzyonel to qatê ci kerê. To çimê dinya ra qatê ci kerê. To gerekê hevê bilimselê dîna qatê ci kerê. To gerek hev bilimselê xo qatê ci kerê. Naye ra dime jî, hem yînan ra hem şima ra pîya yo xebat xo ra esta. Heya, naye ra dime jî heqane heq barê ma hem jî barê miletê Amedî bîyo giran. Tamam. Yanî wextê ma qedîya, ti wazena peynî de yew di qal. Ez rêna jî dest şima weş bê, kulna rê selam xo, hurmet xo wazeno. No însanlix mîrasî rê xeyrli bo. Heq jî ma meşermnayno, ez hîn vano. Ma spas kenî. Belê, temaşeger û goşdarê ma erjayê, îro mêvana ma birêz Ülkü, şaredara Yenîşehîrî Ülkü Baytaş bî. Ma aya dir sûranê Amed ser û cayanê tarîxî ser ma qalî kerde. Semedo ku aya zî şîbi Ewropa, bajarê Almanya Köln, beşdarê kombîyayîşî bî û heyecan hîs kerde. Ma waşte aya dir qisey bikerê. Sohbetêko weş bi. Sek ma heme zonî UNESCO qerar gurêto belkî sûranê Amedî bipawo, belkî şaredarî zî xebat bikerî. Ama welatî zî, şarê Amedî zî gerekî wayîrê tarîxê xo, kulturê xo, kamîya xo, nasnameyê xo bivejîyo. Ma nika şima ra xatir wazenî, roja dişeme, onca eynî saete, saet 6 de ma pê bîyayîşê roja verê şima de benê. Nika xatirê şima, xêr û weşî de bimanênê.